Welcome back to L Mangpu Badul channel. Muntina loi le pai um jouse nabonchauva nadam diu katahsan in, chule tuni nikho hi video reaction hin bol diu chu hi ahile, Sahei movie a Padeh le Kimnu dialogue ahin. Chule tuchana subscribe bol nailou hon subscribe hin bol uvin lang. Chule bell button khu meh leu chun all a um nalai pa khu click leu chun aboncha phatcha video hung ki upload ho hi namu jing diu ti kahin hetsah ahiuvin. Chule tuni nikho hi Angul Doungel ama hitoh reaction kin bol khom hon ding ahin, ama jong hin channel anei hin, a channel chu hi ahile Angul Doungel kitin, ama channel jong visit nana bol diu, nana vetpeh diu, subscribe nana bolpeh diuvin kahin tem uvin ahi. Chule tun vetau hite. Ma bai chila. As, gulang pa hung tai. Lunghel me. As, gulang pa hung tai. Get somebody. Tuni vang, neo hi, kim le hi. Ka kiko phat phat in tin hung da ngei ngei lam ka koi e te ing te. Numei ja van ha. Numei len ja, pasal len ja, tuni vang. A chaina mong mong kive ta ve ta. Numei le bal ke ha, pasal le bal ke ha. Tuni ti chu, Kimnu mit chu nidang mit kilou ta hi ve. Ai, tuni nidang mit kilou ta hi. Happy. Nalung nop mo tu le tuni chu. Lung nop mo tu le, mi lung nop mo se. Ale. Pi, pi, lung thasetna nanei khat hai. Pi kipapi lo, nin chen to, ni mu to. Aphat ina ti ban hung kisei ding hon ni jo, hapta lu he na ina hung lhun. He he, tu la mong mong ipi. Lung nop mo pi ham, ipi khu ngaichatna, ka subusit lou ham jong ka hethei hi ve. Ngo ante hile, mihing khat hile, iji lunggel jong he hiti, nu ipa lunggel jong he hiti, hiti dom lou mai kimi mo ji he o. Ama vang khu, tuchan a hi sum le sai pu lut le bou mo han han a, a cheo a bei ti ti, hoa ho thei jong hi ji lou, ti thupi ta jong kina hon jong di ha se. Sum le pai, ta lang hi, a sa sam chim pha na hi. Khuti kina he ve ta. Ken jong ka dei. Tho kihi jong le kiman nga hinte, a sa du jong khu ka he he. Ka dei, thu tamtah sei dai jeng ta. Ale Happy. Pasal hina chu numei chu khatvei jong i den kom min tin nei ngaidam in lang, nin solpi kit tan, kipui kit tan nge, tu chunga hin. Khatvei ve nanu ham napa ham. Yen pu ham khat ve le hung le ka lungdam mo le to, o le ken ti nei le mo ni ya. To ki sang lam nei le mo ni kan ha. Chu ho ma chu do kan mo ni ya. Tam se an ni ti no. Thingko louko jong chu seida o Happy. Tu chung chun hung ngai nei ngaidam hon i pui kit tan nge. Ka dot lou bai ke, i thei hinte. Chutia ka ti chu kikhen ti po nge ka ti le. Tulai mi jouse chon na ngai to la. Ka jinu in ko te na jeng ji la hi le. Na to mai le mi ti kikhen lou chu chu ei te. Pe na ka ti a ti lou a ka no ti lou ka no. Teng den hon ta na ti. Teng den hon ta na. Kim mong mong hi, ka hinkho hi, asugenthei mong mong chu. He, he. Ale chutia, na phal mong mong lou ahile, ka um den hon ta hite. Tu chun i ve tai tauvin, hiche a numei hi jam a ahile, alangkhat a sei da. Ama tah che sanga hi, a inkote a che a ahile, thil pha jo a chu na, numei kou ding a chule. Numei jong hi nupa kikah a hi, i ji sum sang na asal lou chu. Ahet them ding dol hi ana. Ijat income anei hinam. A income chu toh tua chu lunghai sel a um ding dol hi. A jipa income jong umlou, sum sang jong hilou, nikho tha kilo thu a natong hi a. Hini chung chon a ama neh jeng le sum jeng hol a, insung chu kitona umlou ding mong mong chu i thu ahi na chu. Tilou. Hijeh a hin, numei te ha, pasal ha, i ji chun, ipi ijat ahi, alamdoh ham, i ji chunga chu lunglhai ding, atin i inchen chu toh kitoh a hi, hinkho hi i man a, i kimanchah ahile, insung kitona ahi, inchen, insung ding, insung kitona chu ahi teng chule, iti sei da, insung nom chu vangam naina pen hi nong kiti in na. Hiche a hi i chan chunga lunglhai ding, i neilou sasa, nei ding got tete a kiphin a, i jipa ham kinahpi a, hitia in langa jam jam jong chu thil phalou tah ahi ti chu tulai numei te, ji nei ho ahin, aneilou lai ho ahin nei kigo ho jong, ka tem nomna pen tah chu, ti chu ahi, ahi. So guys, keep sharing. Oh. Share, like, comment, bell icon, ana bol jing uve. Abon te, chan. Avela video ahung kit kah sin, ana ngah jing uve te. Bye bye. Hai, hai.